Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна вай юха цхьаьнатоьхна «Аннаш» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъа лоцуш ю Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетан нохчийн филологин кафедран заведующий, филологин Ӏилманийн кандидат, доцент, къона Ӏилманча Товсултанова Жамиля. Жамиля, марша йогӀийла. Дела реза хила, Делера салам-маршалла хьуна хуьлда. Баркалла хьо кхайкхача хан карийна программе дакъа лаца яьлла. Ларам санна стелла оха кхайкхар, школашкахь лакхарчу классийн дешархошна, церан дай-наношна, хьехархошна эр дара ас, хӀара тӀебеанарг уггаре жоьпалле мо бу. Ас юьйцуш ерш пачхьалкхан юкъара дешаран экзаменаш ю, Жамиля. Вай дешархой, арахецархой уьш дӀалуш ду-кх, Дала мукъалахь, цу тӀехь церан Дала аьтту бийр бу. Хьехархойн университет, хьо куьйгаллехь йолу Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университет, нохчийн филологин кафедра, и нохчийн мотт безаш берш, цуьнга безам болу абитуриенташ тӀеэца кийча юй? Тхо вай абитуриенташ тӀеэца кийча ду. Уьш хьабахка кийча бу аьлла хета суна, хӀунда аьлча дукхахболчара коьрта экзаменаш дӀаелла, хӀинца юха дӀалуш ерш бу вай, цхьана шина дийнахь чекхбевр болуш бисина. Тхан приёмный комисси дӀабаханчу беттан 20-чу дийнахь дуьйна болх бан йолаелла ю. Цундела тхо кийча ду, къаьсттина тхан кафедра, ахьа ма-боххура, кийча ю. И нохчийн мотт даггара беза а безаш, оцу литературе безам болуша хьабогӀуш болу дешархой тӀелаца. Со тешна ю-кх вайга ладогӀуш хир бу къона дай-наной, дешархой, шаьш дешархой хир бу, арахецархой эр ду-кх вай. Жамиля, шайн кафедрехь йолу корматаллаш йовзийтахьа тхуна а, царна а. Со куьйгалхо йолу кафедрехь тхан кхоъ программа эр ду вай, ю, нохчийн мотт, литература хьехархой кечбеш, нохчийн мотт, ингалс мотт хьехархой кечбеш, иштта цаьрца цхьаьна нохчийн мотт, литература, оьрсийн мотт, литература цхьаьна хьоьхур йолуш, хьехархой кечбеш, и кхо программа ю-кх тхан. ХӀинца таханлера вай дехаш йолу бӀешерийн эр ду-кх вай, Жамиля, дуьхьал хӀотто хала ду-кх и соцсеташ йоцуш, интернет йоцуш. Цуьнца доьзна кхин цхьа керла корматаллаш юй хьайиллина шун кафедрехь? Керла корматаллаш тхан кафедрехь керла хьайиллина ю ала эр дац ас, делахь а, цхьа жима хийцина ю-кх тхан уьш. ХӀинццалц хьан нохчийн мотт, ингалс мотт аьлла яра тхан и профиль. ХӀинца оха оцу матта тӀе, нохчийн матта тӀе литература тоьхна, хӀунда аьлча мотт ца хаахь, литературе безам хир бац, исбаьхьа литература йовзуш ца хилча, меттан гӀирсаш хуур бац, цундела и нохчийн мотт, литература цхьаьний хьоьхур йолуш, ингалсийн мотт Ӏамор болуш, иштта студенташна кечйина программа ю-кх тхан. Дала мукъалахь, вай тешна ду-кх оцу корматалле и хаьржина вайн кегийрхой тахана богӀур бу-кх шу долчу деша. ХӀара хаттар кхоллалун сан, Жамиля, хӀинца хьехархойн университетан юкъара дешарш кхоллуш йолу юкъаметтигаш муха ю? ХӀинца дешархой хьалхе дуьйна а хьехархочун балхе церан лаам кхолла, безам кхолла, хӀун болх бу дӀахьош шун университетехь? Уггар хьалха тхо хӀора хьехархо бохург санна, хӀора кафедра бохург санна, школашка дӀа а гӀуш, цигара юкъара дешархой школашкахь церан лакхарчу классашкара дешархошка къамелаш деш, тхайн профильш йовзуьйтуш, тхайн университет йовзуьйтуш, уггар хьалха тхан кафедра эр ду ас, иштта нохчийн мотт безаш болу дешархой тхайна хьалхе билгал бохуш, церан цӀераш тхайна хьаоьцуш, хӀора школе дӀа а гӀуш, и белхаш бо оха. Цул совнаха Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетан йина цхьа проект ю, психолого-педагогические классы олуш. Иштта класс ю вай Нохчийн Республикан 60 сов школехь хьайиллина класс ю. Оцу классашкахь иштта хьехархой хила кечло-кх и бераш, урокаш яла а Ӏема уьш, вовшийн юкъахь цхьацца къовсарш дахьа оха цара, Нохчийн Республикехь хилла ца Ӏаш, Нохчийн Республикан дозанал арахьа ю тхан иштта хьайиллина класс, 30-ех иштта хир йолуш, ГӀалгӀай махкахь ю. 16 школа, тӀаккха Осетехь ю иштта школаш, тхайн классаш хьайиллина школаш. Иштта цаьрца и белхаш бо-кх оха. Школехь болуш дуьйна церан безам кхоллалур бацара те хьехархо балхе аьлла, иштта беш белхаш бо-кх оха. Ма мехала белхаш бу уьш, Жамиля, баккъалла, хӀинца дукха хӀума ду-кх и школехь доьшуш вовшех хӀинца оцу божарш, къаьсттина эр дара ас хӀинца, кӀеззиг бара-кх со доьшуш йолчу хенахь божарий школехь хьехархой. Уьш хилар мел доккха хӀума ду, хӀинца тахана уьш бу, ас дӀа а вазвина, массех царех хӀокху программехь, Дала дукха баха бойла уьш. ТӀаккха кхечу республикашкара богӀий вайн университете хьехархой деша? Иза билгалдаьллий шуна шаьш и школаш ехчахьана? Церан терахь алсамдаьллий? Церан терахь алсамдаьлла, вай бакалавр программи баралла совнаха, уьш магистратурехь билгалбевлла тхуна. ХӀинца хӀара дӀадахана дешаран шер чохь цхьаъ яра тхан магистрантка, суьйлийн махкахь шайн болх беш Ӏаш йолуша, цигара дуьйна хьан вай кхузара магистратура, нохчийн мотт, литература, кхел технологеш аьлла, магистратура чекхъяьккхина, шайн пачхьалкхан экзаменаш дӀа а елла, оха цунна догӀуш долу дика оценкаш хӀиттийна, хаза шайн болх, дипломный болх защита йина дӀаяхара иза. Жамиля, ахь билгалдаьккхира хьайн къамелехь хӀинца шайн школе даха цхьа билгалбевллачу дешархойн фамилеш дӀа а яздеш, шаьш билгалбоху аьлла. Сан хаттар кхоллало хьуна, хӀинца дӀадахана долу шо а дара дӀакхайкхийна вайн республикехь вайн мехкан дас Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана нохчийн меттан шо ду аьлла. Дийнна шо цу шарна леррина массанхьа вай мероприятеш дӀаяхьира, и нохчийн мотт кхиорна тӀехьажийна. Суна хаьа, шун хьехархойн университетехь цу тӀехьажийна боккха болх бара дӀахьош, дуккха а мероприятеш яра, къийсадаларш дара, олимпиадаш яра нохчийн маттана леррина. Суна кхузахь билгалдаккха лаьа хьуна, Жамиля, нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетан ректор Байханов Исмаил Баудинович. Ша Нохчийн Республикан Ӏилманан а, дешаран а министр волуш дина дӀа а цо нохчийн маттана тӀебахийтуш къаьсттина тидам бара. Иза хьехархойн университетехь дӀахьош мехала болх бу цо. Оцу хьокъехь хӀинца аса олимпиадашкахь дакъа ма лоций дешархоша, цигахь цара толаман меттигаш йоху. Цигахь дина дӀа а кхоллуш хир бу-кх церан оцу хьехархочун корматалле безам. Шу долчу богӀий уьш, Жамиля? Ахь ма-аллара, тхан ректор волчу Байханов Исмаила чӀогӀа тидам тӀебахуьйтуш бу нохчийн матте, литературе, цу хьокъехь и къийсамаш дӀабоьду, олимпиадаш хуьлу, дӀадаханчу шарахь оха вай гӀараваьлла волу нохчийн поэт Гадаев Мухьаммад-Салахь цӀарах аудитори хьайиллира. Иза мехала ду вайна аьлла хета суна. Олимпиадашкахь, конкурс, къийсамашкахь дакъа лаьцна болу дешархой тхо долчу хьабогӀуш дукхахьолахь нисло, кхечухьа боьлхуш хила тарло. ЧӀогӀа мехала болх бу-кх иза вай массара а цхьаьний беш берг. ХӀинца хӀара вай дехаш долу 21-гӀа бӀешаре ас билгалдаьккхира, Жамиля, интернет-ресурсаш толам баьккхина хан ю-кх хӀара. Вай хӀун а дийцичи, 20 шо, 30 шо хьалха хьехархо, таханлера вай заманан хьехархой, уьш къаьсташ бу-кх. Таханлера хьехархой кечбарехь аша коьрта тидам тӀебахуьйтуш берг хӀун ду? Кху заманахь волу хьехархо, ламасталлин хьехархо, иза къаьсташ ву билггал. Иштта къастам шорта бу аьлла хета суна, делахь коьртаниг, кху заман волу хьехархо, иза кхел технологеш евзаш хила везаш ву, уьш шайн белха тӀехь лело хаа везаш ву, цул совнаха вай хӀара зама хийцалуш ю-кх, юкъараллехь хуьлуш болу хийцамаш, уьш тӀеэца кийча хила везаш ву-кх иза соьга хаьттича, уггар коьртаниг и ду. Тхан хьехархойн университетехь оха цаьрга тидам тӀебохуьйту церан хааршна, тхайн студентийн хааршна, церан къамелана, методикина, хӀунда аьлча методика хууш ца хилча, хьайн мел хаарш далахь, уьш берашка дӀакховдо аьтто бер бац. Дуккха хьехархой хилла аьлла хета суна, кӀорггера шайн хаарш долуш, делахь и говзалла цхьа жимма ца тоьуш. Цундела и методикина тӀебохуьйту оха дукхахболу тидам. Цунца йоьзна дӀайоьдуш тхан университетехь демонстрационный олуш экзаменаш ю. Оцу экзаменашка школашкара директорш, куьйгалхой боху, цара мах хадабо-кх тхан студенташна луш йолуш оцу урокийн царна гайтамийн. Нохчийн филологин кафедран заведующий бохург иза кӀезиг хӀума дац-кх. Хьо а ю филологин Ӏилманийн кандидат, доцент, къона Ӏилманча ю-кх хьо, Дала мукъалахь. Кеста филологин Ӏилманан доктор хир ю. Иштта вай Нохчийн пачхьалкхан университетехь Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу нохчийн филологин кафедрехь къахьоьгуш бу-кх Иридиев Сайд-Хьамзат, Расумов Ваха. Баккъалла шу нохчийн къоман дозалла ду-кх шу, шу къона Ӏилманчаш, шуна хьалха богӀуш бу и кегийрхой, студенташ эр ду-кх вай. ХӀинца цара хезнарг хьехархочун корматалла а ю, уггаре хьалха цара хезнарг нохчийн мотт бу. Тахана церан цу нохчийн матте болу хьежам муха го хьуна? Царна нохчийн мотт безаш хилар, цунах уьш дог лозуш хилар гучудолу цара экзаменаш тӀехӀоьттучу хенахь, оцу выпускная квалификационная работа олу цунах, и цунна защита я, и оьрсийн маттахь язъе, нохчийн маттахь язъе, цара шаьш беш харжам хуьлу и дукха хьолахь. Цара нохчийн маттахь язйо-кх и, язъеш нисло, нохчийн маттахь шайн и защита еш нисло. Цул совнаха оха хӀинца дӀадахана долу вай нохчийн меттан ден леррина цхьа бина кхайкхам бара, нохчийн маттах, нохчийн литературех дог лозуш, оцу тӀехь къахьега лууш болу, хин болу Ӏилманчаш юкъадуьйла аьлла оха бина болу кхайкхамна юкъа тхан шортта студенташ баьхкира, хьалхара курсерниш бара, лекхарчу курсерниш бара, тхан профильшкахь боцурш, кхечу профильшкахь берш баьхкинера, иштта и цхьа тоба вовшахтоьхна, цаьрца болх бан дагахь ду тхо, и болх оха бола а бина, оцу тӀехь гучубовлу церан. Нохчийн матте болу безам. Баккъалла, Жамиля, и доккха дозалла ду-кх хӀинца кхечу факультеташкара студенташ бахкар. Иза баккъалла царна нохчийн мотт безар ду, царна и хаа лаар ду. ХӀинца тахана суна-м гайта лаьа, Жамиля, ахь хӀокху йиъна книгаш ю-кх хӀинца хӀара Эдилов, хӀара юхаарахеца книга ю, нохчийн меттан. ТӀаккха иштта вай кхузахь нохчийн литература а ю-кх, автор Джамбеков ШаӀрани, Дала декъала войла, тахана вайца воцуш ву, Расума ваха. Ас билгалдаьккхира, хӀинца тхо студенташ долчу хенахь иштта керла арайолу книгаш яцара. Делахь оха а дозалла дора-кх Тимаев Ваха Джахаевич, и автор волчу книга яра оха лелош. ХӀинца тахана Расума Ваха аудитори веача, мел доккха дозалла ду студенташна, Иридиев Сад-Хьамзат. Уьш авторш болчу книгаш ю-кх, цу тӀехь цара Ӏамош ду. Ахьа къамелехь билгалдаьккхира иза, Жамиля, тахана аса методикан аша тӀебахийтича боккха тидам бу аьлла. Хьехархо декъа цхьа хаарш делча волуш вац-кх студенташна. Школехь иштта лаьтташ ду-кх хьал, Жамиля, хаарш далахь бовлуш бац хьехархо дешархошна. Суна схьахетарехь, и корматалла цундела а ю-кх уггаре халчарех лоруш. И хьехархо кхетош кхиорхо ву-кх. А цу тӀе хьажийна хӀун боху дӀахьош хӀинца и тахана шуна хьалха болу студенташ, Жамиля, кхана школашкахь хьеха безаш ма бай, хьехархой бу уьш. Цига царна хьалха догӀуш бераш ду, оцу студентийн дайшца а, наношца а, цаьрца шайца цхьаьна а хӀун боху бу уьш дӀахьош? Ахь нийса боху, хьехархо хаарш дӀаделлачхьана, хаарш дӀакховдийчхьана волуш вац, уггар коьрта болх ала мегар ду-кх цо беш берг, кхетош кхиорхьа беш болу болх бу. ХӀунда аьлча вай федеральный государственный образовательный стандарт эр ду-кх вай, эцу тӀехь билгалдаьккхина ду и, и массо а агӀо и дешархо кхио везаш ву аьлла. Цу тӀехь тхан университетехь оха хьайиллина «Эковерситет» олуш кхин цхьа проект ю, цигахь «Керла класс куьйгалхо» аьлла. Иштта цӀе йиллина болх бу тхан дӀахьош оцу белхахь, тхан студенташ классехь бан беза болх, классал арахьа бан беза болх бан Ӏемаш, тӀаьхьакхуьуш, и оцу балха тӀехь шайн кхиамаш бохуш дӀабоьдуш бу. Цул совнаха тхайн берийн дайшца, наношца вовшахкхетарш нисло тхан, зӀевне довлар сих-сиха хуьлу тхан, массо а балхахь некъа ву, массеран хьавар, кхайкхачу хенахь хьавар нийса ца ло. Цаьргахула тхайн дешархошка, тхайн студенташка цара дан дезар дӀакховдо оха. Цул совнаха уггар хьалха суна хетарехь, кхетош кхиор тӀехь беш болу болх масал дӀагайтар бу-кх. Шайна тӀехь нохчийн зудчо къаьстина шайн духарца, шайн леларца, шайн къамелца, шайн оьздангаллица уггар коьртаниг и масал тхайн студенташна дӀагайта хьовсу тхо. Дала мукъалахь, кхана шайн школашка балха дӀабахча хенахь цара и болх дӀакхоьхьур бу аьлла тешна ду-кх тхо. ХӀинца со доьшуш йолчу дуьйна дӀа школашкахь хьехархой тоьуш бацара, Жамиля. Уьш-м дукха хьолахь физика, ингалс мотт и предметаш яра. Тахана нохчийн меттан хьехархой вайн школашкахь тоьуш буй, пачхьалкхан тӀегӀанехь и нохчийн мотт кхиорна баржома еш дуккха а дика гӀуллакхаш ду, Жамиля, цунах лаьцна хӀун эр дара ахь? Школашкахь нохчийн мотт хьоьхуш хьехархо хила и, географи хьоьхуш хьехархо хила и, ингалс мотт хьоьхуш хьехархо хила и, даиман дӀа хьехархо ца тоьуш хир бу аьлла хета суна, хӀунда аьлча вай баккхийнаш школашкара дӀагӀуш бу, церан метта бахка вайна кегийрхой беза. Оха Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университето хӀора шарахь массо а предмет дукха вай хьехархо арахоьцуш цу тӀехь къахьоьгуш тхо ду. Уьш оха еллачу корматаллица оцу школашка дӀа а бахана, хьанал къахьоьгуш, къахьоьгар долуш бу аьлла хета суна. Кхузахь вай ала йиш юй, Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетехь дешна студенташ ша берш школе боьлху? Ша берш ца болхахь, дукхахберш. Дукхахберш школашка дӀабоьду, оцу тӀехь оха терго юй аша еш? Оха еш терго ю, нисса кхаа шарахь кхин сов хила мега, цаьрца зӀенера дӀа ца довлуша, цаьрца юкъаметтиг ларйо оха, оцу тхай дӀабахана болу студенташций, дукхахберш, вай ма-аллара, школашкахь хуьлу, школашка ца боьдуш берш бу, делахь а, цкъа хьехархойн университет чекхъяьккхинарг мацгӀой оцу школе дӀагӀо аьлла-м хета суна. Ӏаламат мехала хӀума ду-кх и дахарехь корматалла харжар. ХӀинца оцу къоначарна хьалха лаьтташ хаттар ду-кх и, чӀогӀа жоьпалле хаттар ду эр дара аса. Тахана шайн дахаран некъ ховш болчу кегийрхошка хӀун эр дара? Некъ харжар и аттачерах болх бац, хӀунда аьлча кхидӀа хьан дахар дӀа муха гӀур ду, оцу хаьржинчу некъаца доьзна ду. Делахь а, и харжам бечаьрга суна ала луург хӀун дара, уггар хьалха оцу хӀокху махкана, хӀокху республикина пайдехь дерг суна хӀун далур дара те? Ас муьлха некъ хаьржча нийса хир дара те суна, сан доьзална, сан махкана аьлла, цунна ойла ян езий те аьлла хета суна. Юха нохчийн филологин кафедран тӀе йогӀу со. Нохчийн мотт, литература хаьржинарг и цкъа галвер вац аьлла хета суна, хӀунда аьлча нохчийн мотт, литература вай нохчийн къоман, нохчийн республикан бух бу. Хьайн бух тӀехь волу стаг цкъа галвер вац-кх и аьлла хета-кх суна. Бакъду-кх и, шен бух тӀехь цӀена лелаш волу стаг, цо цкъа а вон хӀума дийр дац-кх, цо цхьанна а зен-зулам дийр дац. Вайшимма хӀара программа йолаелчхьана дуьйцуш берг хьан болх бу. Суна вайн лараме телехьовсархошна луур дара аьлла хета хьуна. Бовзийтахьа тхуна хьайн жима даймохк, шайн доьзал. Шун доьзалехь хьол хьалха хиллерий хьехархойн корматалла йолуш? Со боккхачу доьзалехь кхиъ ю ала мегар ду. Жима йолуш-м суна тхой кхин алссам хетара, делахь даккхий хилла дӀасадаханчу хенахь, юха вовшах кхеттачу хенахь, вай ма кӀеззиг ду, вай кхин дацара алий хета. Тхан доьзалехь ас масал эццарг уггар хьалха сан нана ю, сан нана хьехархо болх беш, таханлера де кхаччалц хьаеана ю. 45 шо школехь даьккхина цо берашна нохчийн мотт, литература хьоьхуш. Цундела массарна гуш ду аьлла хета суна, ас эцна масал, цуьнгара эцна масал дуй. Со йоцург кхин кхо йиша хьехархой, Нохчийн пачхьалкхан хьехархой университет чекхъяьккхина ю тхан. Кхин ши йиша лоьрийн дешар деш, лоьрийн болх беш ю. Цаьршимма масал дегара ийцира, бакъдерг аьлча, хӀунда аьлча тхан да адамийн лор вацахь, бежанийн лор дешар деш ша и болх бина вара. Цундела иштта нисделира тхан доьзалехь. А вукху йижарий, цара хьоьхуш йолу предметаш муьлхарш ю? Йоккха йолу йишас хаьржинарг оьрсийн мотт, литература ю. ШолгӀа йолу йиша математика дика хууш ю тхан, математика, информатика хьоьхуш ю и школехь. Уггар жимах йолу йиша, иза оьрсийн мотт, литература хьоьхуш ю. Ши йиша, ши лор, цхьаъ эндокринолог болх беш ю, важа гематолог ю-кх, хӀинца чӀогӀа оьшуш корматалла ю, гематологаш кӀезиг бу, ткъа жимах волу ваша, иза арми дӀавахана хӀокху деношкахь, цига дӀакхаьчча, иццехь къахьоьгуш ву. Иштта боккха доьзал бу-кх тхан ден-ненан, цара вовшахтоьхна. Ненегара масал ду-кх юха цкъа ас эццарг аьлча. Даим тхо кегий долуш дуьйна дӀа оцу книжкаш юккъехь яра иза, вайна свет йоцуш, халчу хенашкахь, буьйсанна мехкадаьтта чиркх латабай, оцу улле тхо хьагулдай, тхуна книжкаш йоьшура цо, иштта бахара-кх сан нохчийн литературе, оьрсийн литературе болу безам. Ма дукха хӀума ду цара динарг хӀинца цу хенахь, аса дайша, наноша, хӀинца сан хан ю и, сан нийсархой бу уьш, соьл цхьа жима баккхийнаш бу уьш, Жамель. И ши военный кампани хилла нохчийн къоман дахарехь, хенаш ю-кх уьш, мел дийца ца лаахь, хьахо дезаш хуьлу и. ХӀинца цара оцу дайшна-наноша къахьегна, билгалдаккха деза кхузахь, цу шерашкахь хьехархоша школашкахь луш алапаш ма дацара жимма, я пенсиш дацара. ТӀаккха и хала хан яра и. ХӀетте а оцу школехь берашна Ӏамадора цара доьхна долу кор, циге клеёнка латайой, цхьа ун хӀоттайой, чохь и цӀе латайой. ТӀаккха шайн цӀахь берашна Ӏамадора цара. ТӀаккха тахана церан къинхьегам бу-кх нохчийн къоман интеллигенцин къона векалш белла-кх цара. ХӀинца хьо, хьалхо сан хиллачу передачехь дакъалоцуш яра Демирханова Заира, Веданан кӀоштан Бена-Юртан юккъера школан директор ю. Цуьнан нана а яра хьехархо болх бина. Шун наношна дуккха баркалла ала догӀу, цара динарг доккха хӀума ду-кх нохчийн къоман, цуьнан мах бан а бац-кх, хьан йижарша лоьрийн корматалла хержна, мел доккха хӀума ду и, виъ хьехархо ю-кх шу чохь. ТӀаккха нохчийн мотт хьажар цо хьехар бахьана дара шун нанас. Иза цо, и некъ вай ма-аллара, некъ харжар атта хӀума дац элира-кх вай. И некъ хоржучу хенахь сан коьртахь я шорта ойланаш, мича гӀо те, хӀокху агӀо гӀо те, вукху агӀо гӀо те бохуш. ТӀаккха со тешна, муьлхха факультет ахь хержинехь хьо чекхъяр яра. Дела реза хуьлда иштта мах хадабарна. Делахь а ненаца дагайолу-кх йоӀ дукха хьолахь, ненаца дагайолуш нисло-кх. Иштта цуьнца дагаялар бахьана долуш, хьо и литература езаш хилча, бакъдерг ала деза, литературе безам чӀогӀа бара сан, книжкаш йоьшуш хазахетара суна, цундела билгалдаьккхира сан нанас, литературе безам хилча, хьо оцу агӀо яха еза аьлла. Иштта цунна хьехарца яхара-кх со Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университет, цу хенахь институт яра и, деша. ХӀара хаттар дала лаьа суна, хӀинца хьайн хан хилча, ахь юх-юха а йоьшуш, ахь хержина нохчийн яздархо муьлхарг ву, цуьнан произведенеш хьан куьг тӀе кхоччехь лаьтташ? Аса Гадаев Мухьаммад-Салахь аьлча, цхьа жимма оза безам бар нислур ду, хӀунда аьлча сан нана ЧуьрчӀерзера ю. Суна цо шайн байташкахь юьйцу меттигаш чӀогӀа дика йовзуш меттигаш ю. Жима йолуш дуьйна дӀа и санна, оцу ЦӀеберде юьртахула едда лелла ю со. Цундела Мухьаммад-Салахь Гадаев ву-кх суна уггар дукха везаш поэт. Юха-юха цуьнан стихотворенеш йоьшу ас, философски чӀогӀа кӀорге маьӀна долуш ю цуьнан стихотворенеш. Иштта тӀаьхьарчу хенахь и философски публицистикехь дика къахьегна хилла-кх цо. Цунах лаьцна цхьа статья язъяр нисделира сан нохчийн маттахь. Нохчийн маттахь ас дуьххьара язйина статья яра иза. ХӀинца ас йоьшур ю аьлла хьаэцна книга цкъа еша ларийна яц сан, Асланбек Тугузов олуш ву-кх вай къона яздархо. Цуьнан поэмаш ю «Шайх Мансур», «Аьлбиг-Хьажа» аьлла. Уьш еша, цхьа жимма хан хилча, царна тӀе йоьрзур йолуш, хӀинца вай отпуск хан тӀекхочуш ю, и ши книга ю-кх ас хьаэцна стоьла тӀехь тахана Ӏуьллуш. Дала мукъалахь, уьш еша, еша, чӀогӀа дика язйина поэмаш ю, чӀогӀа кӀорге чулацам болуш ю. Цигахь ю-кх вайн истори. Вайн студенташ Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетехь доьшуш бу, хӀинца шун кафедрехь, цара йоьшуй нохчийн литература? Цара йоьшу нохчийн литература, библиотекехь хьабогӀуш, кхузахь къахьоьгу цара тхайн библиотекехь йоцу книгаш, тӀаккха вовшашка кара-каралуш книгаш хуьлу церан, занятешкахь гучудолу иза, хӀора денна оцу книгаш тӀехь бу-кх уьш, ала мегар ду-кх нохчийн историх чӀогӀа, цунна тидам бахийтина бу уьш, хӀунда аьлча оха кхайкхам бина вайна хӀинца дӀадоьдуш долу шо, Нохчийн Республика мехкадас Рамзан Кадыровс кхайкхам ма дара, истори шо ду-кх. Цундела оцу вай истори тӀаьхьакхиа гӀерташ, литературехь ма е, ахь ма-аллара, вай дукхах йолу истори, иштта къахьоьгуш бу-кх уьш. Программа йолаяле вайшинна къамелехь ахь билгалдаьккхира-кх, докторски тӀехь болх бо хьан болийна. И муьлхачу темана лерина ю хьан? Иза нохчийн исторический проза юй вай, цунах лаьцна хир йолуш ю-кх иза, Дала мукъалахь. Вай Мамакаев Мохьмад ши роман, «Зеламха», «Революцин мурд», Айдамиров Абузари трилоги, иштта Ашаев Халиди, Шима Акуеви, церан романаш суна даим яккхий произведенеш хазахетара йоьшуш, царна тӀехь иштта докторский язйийр ю аьлла билгалъяьхна и произведенеш ю сан, и исторический проза эр ду-кх вай, оцу тӀехь къахьега дагахь ю-кх со. Дала мукъалахь, Дала аьтто бойла. Кеста вайна хезар ду-кх шуьйра хаамийн гӀирсашкахь, соцсетийн ленташкахь, Товсултанова Джамилас докторский тӀечӀагӀйина бохуш, ахь билгалъяьккхинчу теме. Дала аьтто бойла шуна. Дела реза хуьлда. Вайшин программа йолуш билгалдаьккхира, Джамиля, тахана уггаре жоьпалле мо болу дешархошна, хьехархошна, церан дай-наношна тӀехӀоьттинарг, вайн кегийрхой, арахецархой эр ду-кх вай, пачхьалкхан юкъара дешаран экзаменаш дӀалуш бу-кх. Цуьнца доьзна массо а дешар лакхара дешаран заведенешкахь схьайиллина тӀеэцаран комиссеш ю-кх. Джамиля, суна хаьа, шун хьехархойн университетан масех корпус ю. Муьлхачу корпусехь хьаоьцуш ду абитуриенташкара кехаташ? Корпус, ахь ма-аллара, масех ю, делахь а хьалхара корпус олу оха цунах, Олимпийскехь йолу корпус ю-кх тхан, Киевская, 33 адресехь йолу. Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университете богӀуш болу абитуриенташ цигахь тӀелоцур бу-кх оха, Дала мукъалахь, Киевская, 33. Кхин цул совнаха, тахана технологи бӀешо ду элира-кх вай, билгалдира-кх, цунца доьзна ала луур дара суна, вай абитуриенташий, церан дай-наноший боккха аьтто бу, шайн чуьра ара а ца волуш, интернет чухула кехаташ шайн хьатаса, тӀаккха пачхьалкхан коьрта экзаменаш дӀаелларш боцурш хуьлу-кх вай абитуриенташ, колледж яххарш хуьлу, кхин-кхин, цара университетехь экзаменаш дӀаяла езаш нисло. Церан аьтто болу-кх шайн цхьацца бахьанаш нисло, я шайн цӀахь боллушехь оцу компьютер чухула тхан сайт тӀе а бовлий, экзамен дӀаяла. Вай лараме дай-наноша тахана къамеле ла а доьгӀна, харжам бийр бу-кх, церан бераш арахецархоша харжам бийр бу Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетан нохчийн филологин кафедре, богӀур бу-кх уьш, шайн дахар къилбаьдина, шу санна нохчийн маттахь бехар хир бу-кх уьш. Дала аьтто бойла вайн кегийрхой. Амин. Дала аьтто бойла церан. Баркалла хьуна, Джамиля, вайн лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетаде ярна, тхан хаттаршна ахь кхачам болуш жоьпаш даларна. Аса хьехархошка олуш дерг хӀун ду, Джамиля? Шу санна хьекъале, похӀме студенташ хуьлийла-кх шу даима. Амин, Дела реза хуьлда. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь вай программин яла хан чекхъяла герга яхна. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш яра Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетан нохчийн филологин кафедран заведующий, филологин Ӏилманан кандидат, доцент, къона Ӏилманча Товсултанова Джамиля. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.